Ovo je fiskalni modul za program Unicenta Opus. Zove se Fiskal Centa. Možete ga skinuti sa moje stranice tamponesms.com/fiskal. Znači tamponesms.com/fiskal. Odete na stranicu i skinete Fiskal Centa RAR i tu imate upute kako instalirati. Tu su svi potrebni programi i Fiskal Centa i Unicenta Opus i Fiskal Centa i svi potrebni programi za instalaciju. Sad znači startamo moj program Fiskal Centa. Pritiskom na kasa start on se minimizira i sad se starta program Unicenta Opus. Znači Unicenta Opus je lokalizirana na hrvatski. Kliknemo, znači tu imamo, možemo prijavljivati zaposlenike, administrator, znači admin. Normalno može se unesti username i password. Tu su razne grupe proizvoda, kategorije, recimo imamo hrana, kapričoza, razne kave, Coca-Cola, kava, pivo, u cigare, to sam bez veze stavio kape. Znači, moguće je svakom proizvodu dodijeliti i sliku. Sad ćemo vidjeti, imam tu jedan barkode skener, stari skener, neki Posiflex koji ide na PS2 port. Unicenta ga prihvaća i na serijski PS2. Ovaj kod sam pridružio kavi bez šlaga, znači sad ćemo kliknuti i tu će se pojaviti, evo ga, kava, znači kava bez šlaga, evo još jednom, kava bez šlaga. Znači onda možete dodati recimo Coca-Colu, tu piše porez, PDV, znači porez na potrošnju, evo ga jedno pivo i čim kliknem jednako, automatski taj račun moj program će obraditi, poslati na server porezne uprave i primiti JIR broj te ispisati račun na printeru. Da vidimo, znači jednako, ok, u redu. Evo ga, znači račun se ispisuje na printeru. Ovo je stari printer, prastari, ali ako na njemu radi, ovo je u Windowsima 7, onda će raditi na bilo kojem printeru. Znači, to se ni ne vidi se račun. Ovo je loš mobitel s kojim snimam, a vidi se JIR iz EKI, a to je printer star SP 2000. Iglični printer na serijski port ide. Znači, ok. Sad ćemo vidjeti šta moj program radi u pozadini. Znači, moj program Fiskal Centa, on je ispisao isto u prozoru taj račun. To je račun broj 8, poslovni prostor 1, kasa 1. Ima datum, sve, PDV, znači PDV, porez na potrošnju, iznos računa i tu su JIR iz EKI. Moj program automatski, ako slučajno nije dobio JIR, on će pokušavati poslati, znači svake minute po jedan račun, dok ne prođu svi računi. A kad krene, onda ih šalje svake sekunde. Znači svake minute ako ne radi. Znači ispituje da li ima internet veze i da li je dobio JIR nazad. Ovdje možemo recimo svakom trenutku napraviti backup data baze, restore baze, možemo izaći iz programa, mora se za izlaz ukucati username i password, inače vidimo na tipku izlaz ili ne može se nikako zatvoriti program, jer on mora biti u pozadini. Mislim, može Unicenta raditi bez njega, ali onda kasnije će se morati računi slati, jel? Dobro, znači imamo tu parametri
unosom username i passworda ulazimo u parametre. Evo, sada ću ući u parametre. Ulazimo u parametre. Normalno mora biti neka zaštita da ne bi neko ušao pa odjavio poslovni prostor ili prijavio ili nešto. Recimo ovdje se mogu resetirati i obrisati svi računi, znači na početku godine se setira na 1 i svi računi se brišu. Jel? Tu možemo čak da li želimo da nam printa svaki račun ili automatski ili ne, ili možemo ručno, mislim za probu, jel, ako želimo. Jel? Tu je OIB administratora, znači OIB radnika se unosi, jel, evo recimo tu unesemo bla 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 i snimimo. Snimi, znači OIB, jer mora biti na računu OIB operatera kase. Ovdje su header i footer računa koji mi proizvoljno upisujemo, jel, šta želimo, znači OIB vlasnika, matični broj, adresa, radno vrijeme i sve. Dobro, znači izlazimo iz ovoga. Prijava poslovnog prostora, znači samo kliknemo, unesemo username password i prostor se prijavi. A ako tamo stavimo z, onda ga zatvaramo, ali više ne smijemo slati račune. Tek nakon prijave poslovnog prostora možemo početi slati račune. Mislim u biti to je to. Program super radi. Ovdje možemo prikazati svaki račun. Znači, evo recimo račun broj 1 i pritisnemo enter ili prikaži račun. I sada imamo račun broj 1. Znači sve račune koje imamo u bazi možemo ovdje prikazati i naknadno odprintati, provjeriti njihov ZKI JIR. A ovdje možemo još i provjeriti sa modulom za generiranje ZKI-a, možemo generirati ZKI od potrebnih parametra. Zaštitni kod izdavatelja, jel? Ovdje možemo provjeriti vezu sa serverom, ako nam nešto ne radi mora biti green, inače ako ne radi je red. I normalno ako ni nema internet komunikacije, jer ako nestane interneta onda neće se dobivati računi, ali vi dalje normalno izdajete i printate bez žira. A kad dođe internet veze, ako je upaljen kompjuter, on šalje sve račune naknadno, jel, mislim, i tamo kaže, jel, server da šaljem naknadno, ako je već jednom pokušao poslati. Mislim da bi bilo to. Znači ovo jednostavno možemo, jel, maksimiziramo. Ova unicenta je i prilagođena za touch screen, ono stvarno je super, ima rad sa skenerom, ono, nije neki problem, radi s njom, jel, recimo artikli, tu jednostavno dodajemo nove artikle, biramo slike, ubacujemo cijenu, samo prodajnu, PDV, malo je, ako je porez na potrošnju, onda treba, jel, u biti, onda su dva poreza na jedan proizvod, jel, PDV i porez na potrošnju, onda je malo kompliciranije, ali nije problem, jel, ni to unijeti. Imamo razne izvještaje, imamo obračun kase, razni izvještaji da vidimo, prodaja, održavanje, tu možemo sve vidjeti. Razne grafikone, vamo tamo. Dobro. I to bi u biti bilo to, jel? Nema više šta. Odete na moju stranicu tamponsms.com /fiskal, skinete fiskal centu i isprobavate. Ludilo. Evo, tu ima i slike, malo normalno bolja kvaliteta od ovog videa, ovo je snimeno na mobitelu, pa to je još tužno, jel? I to je to.